Okay, AOMEI Minglaba software ban. How to use software ban and choose by no. Okay, channel got told that I do full version software go. 10 minutes ဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော် channel လေးကို subscribe လုပ်ပေးပါOkay အဲ့ဒီတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ full version တွေကို software တွေကိုအများကြီးတင်ပေးနေတာကျွန်တော် knowledge bank computer training နဲ့ MOGE telecommunication ကျွန်တော်အဲ့ YouTube channel မှာကျွန်တော်တို့ဒီသင်ကြားပို့ချခဲ့တဲ့ software တစ်စိတ်တစ်ပိုင်းကိုကျွန်တော်ကောင်းလို့ချက်တွေကိုကျွန်တော် full version ကျွန်တော် activated lifetime ပေါ့เนาะအဲ့ဒါတွေလုပ်ပြီးဖြစ်ပါတယ်Okay အဲ့ဒီတော့ကျွန်တော်ဒီမှာသင်ဆက်ခဲ့တာတွေများပြားနေပါပြီเนาะ video editing နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ video editing ဆိုရင်အဆုံးပိုင်းเนาะ Premiere Pro နဲ့စပြီးတော့ intermediate level တောင်းအဆုံးဒီ business level entry level တွေအထိเนาะကျွန်တော်အများကြီးတက်ဆက်ပေးပါတယ်เนาะအခုထပ်မံပြီးတော့တက်ဆက်မှာကကျွန်တော်တို့ partition ပိုင်းနဲ့မှာကျွန်တော်တို့ software share တွေဖြစ်ကြတဲ့เนาะAOMEI နဲ့အစုဖြစ်တဲ့เนาะအကောင့်နဲ့နှစ်ခုထဲမှာကျွန်တော် AOMEI ကိုအရင်ဆုံးဖော်ပြပေးသွားဖြစ်တယ်เนาะကျွန်တော် installation နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ pro version technician version unlimited version ဒါမျိုးစသည်ဖြင့်လုံနည်းတွေကိုဖော်ပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ပြုလုပ်နည်းကိုတော့ကျွန်တော်တို့ test ပေးမှာမဟုတ်ပါဘူး installation နဲ့ activated လုံနည်းဖြစ်ပါတယ်เนาะ okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ထုံးစံတိုင်းပဲကျွန်တော် AI နဲ့အတူတကွလိုက်ပါကြည့်ရှုလိုက်ကြရအောင်เนาะOpen the downloaded file and click a _demo. Agree to the license and click install. The installation time depends on your computer device. Then go back to the downloaded file and open the crack file. Select a version of your choice from the files you will see and open it. Copy the file and go to right, click Open File Location on the AOMEI software shortcut on the desktop. Then paste. Click Replace File Destination. Click Continuous. Full version is available.